Praegu ei ole aeg meil niisama passida. Peame midagi tegema. Midagi luurab, midagi näib, miski siin tundub. Pentsik, pentsik, temaga tülid, temaga hirm. Sosistab vaikselt, ohtlik, ohtlik, pöörab meile hiilivad ligi. Tiib, läikib, sarv, löögi valmis, mõelge, mis küll saaks selles kõiges meis. Nad rüüstavad ja varastavad, nad võtavad üle me küla. Ärge istuga niisama koodates tee, nüüd olgu meil vihane raevutsev mees. Sa kainet mõelda, jõuk! Jõuk! Kuuri, kuuri, jõuk! Kuuri, kuuri! Teed kõik selgeks endale, on poni õigus see. Tõsta üles lakk ja uhkelt näed, suured on me väed. Ja õigus on me käes, eriti kui karjud rohkelt. Võibolla pole sul varsti enam heinu. Kas siin vaeva maas on kurbus, kas mõte homsest toob sul hirmu? Nüüd usu, kõik veel laheneb valutult, kui mu käske sai järgi arutult. Kes me oleme? Oleme kuriju! Kes oleme? Oleme kuriju! Siin on üks mais! Tere peatu! Siin on üks mees! Ma olen Kõuka! Kõuka!